Halleluiah. Fai nei pa. O mo sa breakfast. Pole breakfast le upo le atua. Amen. Sili aku manong il breakfast le la fa long le tai ao. Fa ftai fa le no fa tato ma ftai, tala fa tu la auna, sunga se pia mai se sunga la fa ngaluenga le tua. Ma se tato fa lima fo inai o kilani fa tala fa tu le tai ao. O le la fa tato seminare o le fa salo tonga mai me tau cursus. But I believe le memuli muli ai e tau tolu ai. I just want to encourage it kako au kalvo. Let's flow with the anointing this morning in terms of make our leaders. In a race oil se kai kai. I believe we all the generation they mga umiere race coming a develop, build, edify, prepare oil. Umatu fulmatu taimi ala kula imai. Ole kemi nga ukula ye nga ukuku ole wala usa faile YFC. I was standing there and I believe it was 1990s. Si iva fiku ivaongo. And there was a camp at YFC in Faitau. And I was standing on a kongol fale ie. Right in the middle of the tent. Ela le pounga ku lunga kike. Nga faile wala au Williamu nga ave tangata mga efa nga mo le li. Waula, e matolo background for ye sa mo le Catholic. Ya, se fa ka wasa kuspaia. Ya, pe wa le fa malosia for le fa ka kuspaia o ka kalaukele. E ke wasa se ka wasa se fa ka wasa me apply pe se interpretation or whatever. Anyway, o kuala inga fa le bala o tala langa mai koi. Ai stanga tala vo I o le mga fa ngale o la moleli. God has a divine plan for you. Ora le mana ku kuala ya ukangi ele nga so fisi fa pela kuspaia. I remember William was preaching alai ku kula le ponga o fa kula le ku o ke mga le melevel au mai ele fa nga umbo. Unfortunately o ke le mama lama kuspaia. O fa kula le ku ke mga fa nga au ke le mama lama le melo ke ua. I just read it between the lines o polar ko inga fa ka au ke le lola fa makala pe la uma. Aro ke mga kuala songang fe kalele li kia o ha o fa nga nga we. La me ngai lo lima. O ha o nga. O le sor le ngai ke o le pelu ngai le o ha o nga. Au ke fa nga inga la pau le me ka o. Ia nga ngau. Ia e mga o ia. O le lokal ngo ku ke minga o le ibong. O la fa ko a lua sulu lua o sanga. Ibong. Ia. Lua o lua fa e lo kira e mo ia lo ki lo fenga luenga ngai lo fsala fonga ia or kalia lo ka kalo nga lo ke mangku fa meno mala tu a makka kungi ngai ko anga fa ka kus pa ia o we o ki fa singo ki a le me ki fa ia la o mela sa fa or ko anga I mafkanga lo FC o ko anga fa mo se minga fa. Whenever I heard of Williamu say ka seminare la fai FC o ke mo ela ko ia ke ngalo ke ngofo singa bonga. Okay, la sometimes well in kavale o ke savali ai kai skai mi pe ala inkupe. But to nga ngai lo loko ke mga fa nga mo leli. So fast forward. Mai ki kilo mai le ke minga mo levi inga ole ku. Amen. It's all about the glory of God. Pa kilo e respond le tu ole menga lo loko. Me vele fa fonga me ska ko uso. Ngai me foi ngai ka ko au kalabo. You never know lesi lima me ka usanga le luma. Por se foi se fur ka usanga. Maybe ngai fo ko e lu fur kasi maybe just turn 29 or 22 or 23, but God is going to use you. E fa nga ole ku. E fuala le me ngai lo loko. Man ko kala le ku nga fa ya Samuel au ke vai le kingo. Don't look at the outer appearance, the physical appearance. E po status venga ka ngaka e so fai longa e so wa ele ai me le ku o ke e ya ke ya me le vai le tu pe vai tangata ka ko wa e ka se fo iske mi vai sko ngo Samuel tangata va ai a mighty man of God e ko ki asa Samuel ngo vai le kingo sama ma yo apo ma eliapo apinata
E makala ko le ngala ola ori uma pawanga. E mses. E makala ko ke le va ai per va ai nga ke va ai. E va ai tanga te au ke va ai le loko. Amen. As long as you have that desire, pe fila ngai kai au. Le wa va ngai kai au. E nga ala ngai kai me per saka la freongo fiku. Va vela o ke e le masangi ai. Amen. Wa ke e wa ala fa fo se. Awailo, mga winga se mela leila afayele li yawe. Amen. And maybe this morning, ia ngai kakarelo pe ko fa pe ko lim pe ko se furu fo. Isela afika lai fa bitole ku ilo loko. Now is the time. Man Tusi pharmacy the book of Judges. Famerka la kuspaia, kusinga kele ngolu ia ile generation ngai. Ai vai ngai kusinga famerka la kuspaia. Ua mavaya ku ya Mose. Wa fa kasi ya ku yola ku kama. Joshua, wa umale generation of Mose, generation mui. A lot of complaining and murmuring. Saul generation of Joshua, o more warriors me. Kaka kokoa. Famela kala kuspa yang alkusi famasingo. Wa mavai moya kukua. Wa mavai generation of Mose, alaku male generation of Joshua. And the Bible says, arose another generation. They do not know the Lord, nor His works. Why? Very active and very powerful. They've seen the miracles of God and the hand of God. I arose Lord generation. Amen. Olewa ulima lua. Lewa ulima lua ngi asa vai me. Lua. Amen. Leo ke lua. Fa ka fa lo kwai. La sa vai ku fa fiao. Pe ya la lua fa. Io kala Isaia. O e fa tali ya Jehova. Amen. Fa winga le malos malesi mea ko angai oli. Oli le ali lo. O kala el kuspa el kusia Jacopo kusia Faataoto mai. O le loto fia o le vaila au. Ale loko fa ngoa ya. E mamango aivi ko ka e wivi. Amen. Fa ka fa lo ne pe vai ko angai aka. Ko angai aka. Ko yo foringa nei ka o kire o aka. Amen. Mana tu ala fia fa longo mai ai fia. Ele pressure lo loko le ke ko la papa mai la koko mala wo. Pe ai fia wa ko release ai nga flow fa le ya le blood vessels. Ka fere le ya koko yo blood vessels. Yo veins alu le koko. Ai o fa uva benga bengi kai o amen. O ngala kulor kokore le pofela su se me alu ya. Pressure lo. Benga va venga mai amen. Ko fa ka fa lo kwa oi aka la ia. Si ole ori le ali. Ku sa pe kele ai ngi kai o aka mai. Yeah, and that's the lot. Ele umbilal menga muri, but I feel from the Lord. Okay, lo for ngi kai o. Yeah, mangai fa umai need the racial leaders. E umakwa ungaia, umaku kangaka. I arose another generation. They know the works of the Lord, and they know the Lord. Yeah, vai. Ola ko kele akamala. O isine kai o la usula kapi. E kai o la usula si kafao. Usul kai o ma ke kifuri ma ke ki. Yo, la ai solo me ai fenga maoli. Pok pa na po ai ngom me ke po a maoli. Yo, ale wa sa ole mele wa usuma ya. Amen. Fa ka fa, you are in the right place this morning. The right time. Fa sa lo tonga mai fetu ma fa malaya. It's a seminar to be set free from curses. Along mangi kaya, ol mana onga ole kuwa. It is God's desire for us to be blessed. Ele falongo mai, ele ole fina ngalo le atua is never and it is not God's will for you to be under a curse. Ele ole fina ngalo le kuwa ia e malaya. It's never. Ole fina ngalo le kuwa e fa ngau mal tangata o ia ole tangata e kaunga fa mangu ia inga. Ia aveo se fa mongianga ma ia fa mangu ia fo ile atua ia oi me o malava. Ai mawhai o na whaatanga ele tua mei o curses. Ia o ngala o mela ka kukalango o ngi kai au. Me ngala nka ua lo whalongo ma ngi kai au. The true definitions of blessings according to the Bible.
O le mawenga le Ioane tolu. First, le kusifere Ioane le, kolu Ioane mka mofa upo lua. Le pele, ia manuia o I mea uma, ma ia e malolo, whaapei o na manuia o lo wangang. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, good health, just as your soul prospers. Ona mana onga o lea kua, e manguia o mawai ngai koru lau tangata. Manguia le kingo, ia malo lolo kingo, manguia lau ako, manguia le me paroia o falawa, manguia o le aonga, ke manguia le pisingisi, manguia lau ngaluenga, la promote le koe le ngaluenga, e maua lau pei, la poloka le kua kanga pupu fo ile mo le orso yo kupe, la mo sau ka vale, ya pe fa pe mea nga, la manguia lau ele, ya manguia fa ko anga ka koe Samoa, manguia ka mangu, manguia lau fa ngau ma fa ngau lau fa ngau, te no me lufu valu ngai le mea nga, kasi o sumar fa, e fa manguia fa mai you will be the head and not the tail. E ave o ele kua ilunga. O le desire nga o le kua na purpose o le plan fa nga le kua ia manguia o I mea uma o low physical blessings o manguia o le loko le soul e file mulo loko e ori lo loko o ngai loko ngai alofa lo loko amene e ke ongo sai e ke loko fa mangalo e mamalo loko e kofi malia lo loko vai e o alu mafa fa ngai mea ai manguia o le kingo manguia o le loko e le loko le anga lo loko amene ke sa wangi ka o la mama lo loko if you watanga te ka fa palpala lo loko e a ki le mama lo loko e le fa mawalunga lo loko ai manguia o le loko manguia o le nganga la manguia o le nganga you are accepted by God, you are highly favored by God, wa e mawal fa kanga, you have salvation. Wa ia ole fa unga le li. Wa ia ole gifts ole nga paia. Gifts of the Father and gifts of the Son. Wa fa unga inga ole li. Bye. Wa fa unga inga. You are called, chosen. You are redeemed, sanctified, glorified. You are forgiven. Your name is written in the book of life. Wa le manga yo mangu yo le nga. Amen. Kalau mal tanga talonga ngo kusia ile langi. La kusia lo ngo. Fa ka fa lo kwa oi. Ayala oi. Fenga kusinga kusinga fa mambonga ngi usila nga kusele ngoles kanga oles tanga tanga reconcile kolisinga ki aonga po Manurewa college po fe lava kolisinga ki yai po Otahuhu po fe lava ngalo ngoanga mo elo mo lo ngor kusele lang abalai manguyo le ku manguyo mo me kono melanga len ka wol maka upur kaya ngalo les tanga ta ole ke manguia ile nganga e ke mawar faal kanga ele se mela wako amen ole ke oi e manguia le sivaenga e malaya le sivaenga ole fe ke faala inga e ke lo koleanga amen vai ole fe ke faala inga e ke lo file mu ya soma e falling something is wrong somewhere e nga ola pusaisa ele que me com lá se não fango vai a mela ia ngal kasiar tius lá moru mai com vai fango vai kala kwal fa kanga fango vai amene fa ka failo nei pa pe ola pusa isa fa pela ale fa mercos pa ia mangu ia me tango ia yo mangu ia me paro yo fala o longo winga e makingo ai pangike ke mai ale kaya ole afia ola ia me paro yo fala e mangu ia lau kitchen ola disaya ngale banga onga ole li. Ora sila tangata, manguia le loko, manguia le nganga. Ala eku. Wali. Ya wasiasi mai foi le ku le o mala ya amen. Ora eku mai wafiu ka fa senga luenga wa vaku fale mai fiu fa aka le ya vaku ye medicine se le ya. Ala eku wa. Ola mai. A oisila mai la ka kalngo ka o mai me va pe mo mala ya. O causes elengi be hanga biological reasons fa ngale o se boleanga se mo lo kokonga oi ele ai
Evangelist no me la ka Faitau nga ilo la ya ele ai o isi mai ele ngi mea ka scientific reasons e mafua mai meo curses la wala na la se mai lunga ya ele la ke fiu ka su ese me se fo nga ki fer wa ya ma se mala ya fa penga ya ka walu fa lo ngo ni ka ya now of city. What is a curse? What is a curse according to the Bible? A curse is a supernatural force that works to bring harm and destructions to a person's life or his family. O se malo si anga lilo lo nga lue na te whaatu puina ni pupo ngā ma whale anga ina leo langa o se tangata po longa a inga. Vai. A curse is a supernatural force that works to bring harm and destructions. And what the Bible says about a curse, Proverbs 26 verse 2, Faataoto luono fa pelua. E pei o le Manurewa ua whelua. Ma le pe ua whelelea. E whaapea le whetu ufai fua. E le o. Like a fleeting sparrow, like a flying swallow, so a curse without a cause shall not alight or come to pass or land. O le melo le curse, koe whekamu le Samoa. E peo lea, e peo le pea po le mangulele. Whemerika lako spaia, e wherele lea, e whapele pea. O le le mangulele, e ke lako i Otara, la le whapele pea i o runga malau ka avale. Ke lako ngai hende sen la le whapele ka mala i lunga oe. Le swallow. Fleeting sparrow. O le alu whapele i lunga oe. Whamerika lako spaia, se i lunga i se kos, o nga pasasalo i lunga oe. Al whainga ngā operations au me meo cases. A whapele aia se mafua ngai lenga land for oe. E le kai land. Ngā laku ia pa laku e whaia pala amo e whiku uisa la elu. Curse them. Whamerika lako malo pa. E whawhenga o cursing o le ngu ufa manguia inga. O le mea ufa manguia e lea kua. O le ngu ufa, so se mea ufa manguia e lea kua. E fiu ka ngā kai curse. Pe whila oe. E fiu le lalulangi e curse o e aleki fia i leri. Amene. E le mawhai. O le tangata ufa manguia i leri. Sa ufo i koriaka ia whiku ua ko le ngu o lea kua. E nga koe lea nalanga whiku uianga ia. Koe pasasa ianga ia, makarianga ia. Amene. Wa le sila ngā mei meo curses. A e la fua kul kamba le se mafuanga. E koe ka milo mele curse ia oe. E koe mi milo mele kama koe patatu ia. O la whelengon me whenga le whanga Oscaria le pie vidi whapeo. Le boomerang ia. E koe fo i mele kama ia oe. Ngo winga ke lenga i mele wa poriki le koe lena i lungo lako. Amen. E wa kili fo ya kili fo le vari mai o fo ringa ma. E wheka wa whieka koe au Maori. Amen. Whaka kau kafa. E po oere se akare whaia so au kamanga. Ngai la akula i kalau se vai kui whafoi ola ngai whaasare me ngai. Pea le kau so kai mena Maori mena whaire koe a mose. Ea, era maka upurunga. Swallows, whalongo mai, o meo pepea. Swallows are known for its dramatic turns and twists as they fly. O meo pepea, e makua lawi loa kamai e le vave o langa li liu, malanga whaakofu. E kau mamala mai la ma o masunga ia suapi, ia pasepi. Langol makongu e le meka o le anga o pepea. Kamalangu ruli nga e lele sape wale o e la le nga e uka kol mako vai kafe nga le ka o le vai o le atua e le se vai o singa o le vai a Yesu amele kamalanga e pepe nga e lele vape le ve mala mai e se farkua mo sa o mako o mola fasela e la le mako e vai la le kamanga e lele vape e le ku vape ngai vape nga la le mela le fitu al kamala nga walanga lo ilo mangwa o menga olanga che
Malang whaakofu mai lo. Vavea. Al kakawhaila e mawale kesi. Le kele se piko o le makua I vavea. Amene. O le ki wherua, ngai wherua I menge ia yang wari. Uia, o le maa losi o skama. He o kuia yungi. E wa e pahe e fua. O le vavea o le mamaraka e mawale kesi. Curse is not magical, spell or superstitious. O le mangai mga upur kaya o nge. Wa mga upur le kele nga ulaunga le kemingi le ka mimilo. Ai kele nga ukango whaalu la koa. Ale la whaako ko whaare leia ala. Whaalua leise sene ke mala le leia ia. Whailo kako kalo. Kako olu me muri leo ke mga ai whailo akur kako ausu. E peor kako au kalvou as leaders. Curse is not magical, spell or superstitious. Elengi mea wha mangeka mea ngai o moke. Spong kaliko ngunga fo ilele. Nga fonga fit. Elengi wha pe kaliko ngunga wha anga mua. Like these are real stuff. It is condemnation, insult, or declaration of harm. E whaasala, e whaaleanga, malafonga whetu e a whia se tangata. Okay, what are the causes of a curse? O le ala le mafuanga o meio curses. O le leo lau whaalonga o kaianga e wae umalo. Wherkako kakalo, o kaiao ngai. A yengi me ngai kau a church ya o epongi me ngai kau a fiai o le keminga me kau curses. O le kaiao ngai e kusamale upole ali. O le kala fia o le asol ngai e poloka o mangi feku u ya o. Kusamale upole ali. Nga whaia le tua I tangata I Samoa. Sa vai. Ya mas foi kako pokala mengai mangi usila ma Australia. And I have seen many people. Mo fasa loko ngau respond la ko loko ka kongu le upole ali. What are the causes of a curse? Mafuanga mo mua meye ka o fekum fa malaya. Me mo mua generational or ancestral curses. Esoto duas fulu fa petolo le lima. Awana I whai mo oe ni atua ese I o luma. Awa te whai mo oe se tupua uta. Po se whaatusa lava o se mea o I le langi lunga. Po I lalo, po I whanua I lalo. Po I le sami o I lalo le whanua. Awa te ifo iai. Awa fo I te au auna iai. Awa o awalo wa li ilo watua. O le atua fua. O le tau iatu I whanau le ami o tonu. Ha o la tō matau. E o I le tupulanga e tolu. Ma le wha o e ino mai ia te a. For I, the Lord your God, I am a jealous God. Valonga I upura lea. Visiting the iniquity of the fathers upon the children. Also, valonga mai famkala moko. A generational curse is a sinful action. O menga whaia leo ka mama makua o makua your parents or your great-grandparents or your great-great-great-grandparents. A generational case of sinful action, a harmful practice, or a destructive influence that is passing through the family line or the bloodline from one generation to the next generation. A generational case of sinful action, a harmful practice, o practice wenga nga whaie o kua aia soa ia ele biblical against the word of God. Or destructive influence that is passing through the family line or the bloodline from one generation to the next generation. Your parents, great-grandparents, visiting the iniquity of the fathers, iniquity. Upon the children to the third and fourth generation. Generational curse. Now, it's our bloodline. Okay, long mga asunga sa pimamalamal mele. Ay alu evail for mai. Ay al fasil for mai fa mayawe. Se mai ko mawar ko ko como walungal ko ay nga. Esukal ko, esuka uma ko pe suka ses. Logo winga, ala ka usai or for mai. Pe se mga ma for mai folinga inherit. Se mai nga sa nga inherit mai lunga. Pe ay fasil fa pe nga for se mai vengale chronic sickness po se mai fast solo velel ko ay po se mai kuma. Ya vai lá ya.
Sau to the third and fourth generation. Mangaya me mangalo fa koingi. Le lava makala ku me yo. These are the factors or the signs. E ka mo lo a fiesta nga se malaya polo a inga se malaya. Malo me o nga failo ka kalo e fale me ka will renounce. O polo vinga o polo renounce o le cancel disown. Ele ko e pule se ke sia oe. Polo al ko nga kes. E a falo mai. Ole these are the signs or factors that a family or you is under a curse. O whailoilo ia pongi whailonga ia lo a fia o se malaya polo wainga me mo mua o le me ka ole repeated or chronic sickness in the family. O se mai ku fa solo po se mai ku mau i se ainga ua le ai se fofo. A va fonga mai la ia. It is common in a family or extended family, but no cure. Na falongo mai, fa fera I lo wa fia lo a inga se mai ku mau po se mai ku fa solo all the curse. Falongo mai, ele ko kasi se tangata ua mau le mai nga. Ako kasi tangata ko a inga ya fia se mai ku mau po se mai ku fa solo. Maybe there's another reason besides from the curse. Kilo lo melea ko a koru ko a fa ko a lima ya fia le mai ya kasi. Fa fongo sa mo ka mo le melea. Kasi la ma e ma ko fa ko rima tangata, that is a sign of a curse. Lela wala kur mele ki kilo pese fa penga puya e mai ka ngesa umal ma ko ainga e ko rima ko nga ka afia mai kensa wa vai ku nga wo feo ki ko ko kele ile mai e kas mai mangava o si ainga le ba ku ngai fai ngal ngai samo e mai mangava a afia ko ingal mai mangava alwa e foi le anko afia mai mangava alwa lo anti mai mangava foi maliwa mai mangava ngai kas saulo nephew le fo afia ole la o mai yawe o se mai ku mau a se mai fangala la solo wa feo ki tanga ta totele ole la fiu la o le falema is common extended family pol pui ainga asia le ko fa yaku e sa mai fea so solo mai le koko a ngi menga faia kama ya sola la umali liu e pe ngaluenga fa ke mongi po ngari ko nga fa ke mongi po ngi va ngaluenga fa ka ulai ku sa faia lo ai ngai laso and not according to the word of God. Mai mangava isi me mo mai fula o isi ai ngala ve mo mai fula kwa ua fula ka povai ma kuri vai fa ka fa lo kwa ele ngai mai fula ya oi se so e fo ava mo le te no me lo valu te no me lo valu fa pasulima lua sfolo lua fiko lima fa falongo fa le kala falongo fa le vai kama e pe makale asia ku kama le ya oi mo wai ia a fai te falongo le a fai te le falongo a fai te le falongo le si fongo le li lo wutu ia e ana e fai na polo inga uma ma na tu la fono to o te fai atu ai ante oi le asone ona maua mai ai leo oi nei mala ya uma falongo mai e kuri oi mala ya ngai fai po lo sfolo lua e fa o le li ante oi le mala ia ma le atu vale ia alua o uso ma le a o inga I mea uma lava e tango ia o lima e fai se ia fa umatia oe ma e va ve fano lava ona o le anga o laua mi ona e la fwa I mai atea ia e taia oe le li le mai fa iva ma le mai vevela mai o sai mai fa silong motion mai fa iva sa fa mai kale lava so ma le mai vevela fa mo le follow le mele wo ele fai kaua ia ka fa palang lu sulu kasi pe lu kasi nga ia alue fiva vai me ka mo le fiva so ia ma le mai fula ia mai fula vai mela fa lo mai fula kaka foi ngale fula solo tingo fula le ulu fula ka po vai fula o nga vai a fai lo ofo ka va o mau vai amen e ke musi ali ku paku nga yo kuri vai na fa lo me fa pe nga ma wo ko nga mele ia le mo le mai le la o ku va pe
Ang whaalongolo tanga tala maka upor pusule. Apea wele ime whapea pastor. It's in the Bible. Saulo fai kauso, mai fula malea. Male vevela te le lava, male na Flema makwa fiva whaasoro a koa malosi fiva. Malea. Male na umati, Ngā umaki. male mamai, Mamai. male Polo polo ngā. E mangor kingo. Yung sa mai. Kakawhanga lepe ima mangor kingo. If you apply kulimi, lotion after lotion after lotion. Ai mamangolo kingo pi dry season le me amene. Whakawhale ska mai kai. Fa pela oile ska bia. Uma I kulimi a dry ya. Dry ya. Ara ka ngaka kulimi fa nga ngai mango amene. Vai pele wa fie se malaya. Ele kala kuspaia. Ia sauka wauso. E tuli loa ia mea ia te oe, se ia wha umatia ai oe. Now, whamaila kala kuspaia, e kulia o le malaya se ia wha uma oe. E ke whiu ke mamo e alai whamai malaya, whakalimai, o ngai ke malaya, whakalimai. E ke whiu ke punga I ka ngala uka wale, whamai malaya, ka o whakas. E rei polo ka o ngaka ke o whakas. O le kala whai ko, o la whai ngalo o whangofoku o kafa o ngaka ka la mai whai ko ia. E oe. Now, if I count on you, fiku 27. E taia oe le li I le mai fula ai kupito. Ia. Ma le sila I lalo. Ia kaufi, sila I lalo. O inga I lolo la ma si wa mau fa fior kamale. Ele umia va pe kala o pe avangale. Wali. Ya. Ai ele ase me famai, le mai sua, ya mai sua sila I lalo. Amen. O manku ai les ko ia nga va ku sa va. O kile ka wa ko la ngelo por ko ngu sa wer ko inga. E maku sa vai. Au makua ko nga age foi le ko kia fiku kasi. E chopenga. Ako kele la sia nga ko vaku as ko inga. A ver ko inga melea. Valongo mai e pe korumazinga ko yoso. Pe alra ko yoso. Makua morkes. Alu ele makua almela le se lalo. E alu ala imo mo ka mo fala ku venga me vanga le ka mo fai. Faka ape. Ah. Ele ai. Era mai fa longo kala ku spa ia mo morkes e mo o ele se fo. Ngang kau pe kwa ko yoso mai. Ngang kau pe kwa wa uman malo se vai lau ko saura ko lunga. Ale fa la kala ke minga sai o le mafuang. Ah. E fa ya si tu o mer ko inga fa ya ke le ka wa ko amene. Ya ole aso nga ka ia sko inga fa ko se leli. Ya tama la ka fa ko se leli. E ma fa ye leli le fa ki o kala ku spa ia le iska ele ma fa inga mo se kiwa. Al kala fia e kasi ale kiwa amene. Awala ke va vealu nei ka ele kiwa la ka muri aku. Sila ilalo. Dale si menga so mai. Male mai pa ua. Mai pa ua ma fiki so lo pa. E kwa o kingo pe ko urumali e fo amene. Malea? Male mai mangeso. E mai mangeso. Wa ke ale valua ala ke valua amene. La wakar se furu ale. Whakafa lo kua oi. O langi la me lau mai sore. Whapea welo mo kuspa. Ia la mau ngasu e kaumba. It's in the Bible. Kamanga ke wai. Peke whakau paki wangale ba. Whapea kakau leke siva pese worship e o leke. Malea. E le mawhai ono wha malolo ina I oi. Whalongo la kala lea kuspa ia. Why? From which you cannot be ele mafai. E umar ko inga kamai ele fo mai meia. Ava peo leke lalo sekes. The Bible says it cannot be healed. Kaki alo fai lo lai fo mai. Awa saule mea malekele le kupe walu. O le leanga langu melkasi wa umalo fo mai nga vele ko le kamai ai mo elo whakaulaiku. E ala ke le venga ka ngaka la. Mai pasa makofo mo falma. O kala fo mai ele se mea. Ona alo le mai. Ona alo la ia le Tusi le ngai. Mo le fo fai pele wa ko ya ku fa kasi fale. Ngai ko masanga. Dai ele ko masanga la la mai, ko masanga la ko ya pia. Ko ki ya ku fa kasi le kusi mo fai pele. Vai fai ngol pising sia kamanga. Ko se su e mai le sila yuka ai mai e fai e ka ora kale kele mai. Le me fai. Ko so le si be operate the word of knowledge, or let's say operate the word of wisdom.
Kusa ka o mai lunga le mela the facts. Sa ka ilisi kama yo fola le la fa ya o le mela la fa ya. Ia ka lo malau la pisi lo ngapa ku amen. Fa ingo kuloa ia alwa kulo malsa. Sa ngai fro ko kas. Sa ngai ya. All curse. One of the sign factors olo a fear stanga te se malaya. Bolo wa inga se malaya o me ka family incest. Feu so inga va vala laka e faya e ainga. Kau songa. Sisters, brothers, half sisters. Ka ko sawa I kambaya. E kere ainga fa pe samo. Kama vele family kus pa yo mata fale ma, uale ma. Wa fai ale amio leanga o spirit of liberation spirit called spirit of perversion. Len fam kalanga po. Ainga fa pe samo. Ko fengo fo ia ele ma. Ko ri ulu e mo longa fale. Amen. Lela ke vai mo ainga fale ke le fale kama. Ongo samo yasola ko inga menga e kele mo usunga. Alaku lo kama failanga fale kama ikua aluaku isavai alaku I wa fa fale kama lima fale kama lo grandfather sa fole lo kama koruanga fale kama le fo vai ku ya o wa lua I fa fale kama amen ole stanga tele fai poipo wa lua fale kama amen avan makau ki ole member ole behavior sinful behavior as a result of the spirit of perversion nga fai o makua Falongo le upulen ko fo ye visiting the iniquities. Ole mengala ko fo ya. Now falongo mele le sometimes ole ki kufa afia le vala ole mele last. Maybe ke stand va via le tua. And last ala va ya Sieni. And last ala va ya Sharon. And last ala va ya Ruta. But ole ki kufa afia le vala au. I may be able to be ma for my last of the flesh, ma for ngal kingo. Vai yalo kingo. I may be se me fa pe. O se menga inherit. Ale we kufa fiele vala ule menga kas. E vela ya lungele ka vale. E o se fa pe o maka. A pe vela stanga te o fa ko rua. E ke fa melo ko rua. Ha be ki so fa pe ngau maka. Me yo le ki ki ko ka vale. Ya o so ka vale e se menga ki lo. Fakafale ska ka fai ainga, ska ka fai. Fakafale ka fai ainga long koru. Fa malu duok fo yo ngor ke mi ka ke o ka vale. Ora fa ku se fike. Se ki lo sa o luma. Mai ya, fa mai le yo le ki lo ka vale o ka fa ke o la verga ka. Ai se me la ki lo ya. E fai foi vi inga e se le o maka mai. Halleluiah. Alo fa pengi. Ao se menga ma fo me fa pe o makua se kulo ula va ka ko me sao onga wasola man ko wasola ele lava se mama la mai upole ko mai le ele onga susuru le mane mama la mo ke viso o ku fa nga mua mo me venga wa kele ai menga wa mo nga fa nga le pe o se ngu ko se ki vele pa ka ile tingu la kwar ko se ki au maso sural ku punga la ko le kala nga ma le kenyo nga ngu amen fa penga e uma menga wa kwa manguia ko mar kong sek manguia selengi ko manguia fanga amen o sola le malama o se asa ko fa menga ke mingai asia o malama ka ka le upole li people knows ole anga sala is a sin afa vela manga mile pray ka yo ka kule feola asia to the third and the fourth generation and if you come in a family like that so long kamang fa penga polo kinga le mali foi kala vilia mo foi so ele evila ko inga makwa ma yo lo ko inga amen apia evila ko ma ele evila ko ma e ma ilo ko ma e ma il mero nga milo nga spirit of perversion vai le ka u ngi afka ya and if you come in such a family like that anga ya ka ya ngi ki ku au kala sa o ai fa le ko me nga ya e poloka se me fa penga ya o ngi repeat o le behavior nga fa yelo kama as a result of the perversion pole amilanga lona tolu one of the sign or the factors that someone is under a curse or your family is under a curse or make a repeated miscarriage and other related female problems o mai tanga o fanga so
pe whaafianga whango, e po isi ngasa ngai sau tamai tai, I know ngai mama lama yako kamaika. Ai wafonga mai. Manguia whafango, manguia whafango, manguia whafango. Ai le ko kasi la, ba ki kolo pui ainga, muia, ala ve mai lo anti, o lo nis, o le fale kongu mai foi le se uso. Ko koru ko whaka ko pui ainga, por ko ainga ya fia me whapea. Al kamara lea, e luonga mafuanga ke lea, mafuanga momua, o le mele ka o le spoken curse. Wala so punga lafa e makua i lunga ia oe, whakai ka inga, ua alunga i se ka mai ka ia mange ke wa se kulou, wa e a whainga mai se mea. Ia ora wa e maikanga, a e whaalongo le upu lea, ke le fia wa ia oe malau kama. Dale mela wala fo mai, o le curse. Nga lafo mai ia, ki ngalo malau loko. Mea ngai ke nga whango iskaka in some cases. O sa lawa lafo mai, o ke le fia wa ia oe. Ki ngā loko ki ngā. Mankuala oe, koe fo il melea, wa yailo na mafua, lana mafua anga, wa ki ngaro ki ngā, wa e leuska. As a result of your disobedience, wa alukupu mani mea ia oe, o ngā wa maua le kos. Le lai ke le kaka whapenga. O isi fo la tangata le umana tu atu. O isi tangata, o laua lafo le kiosar ki ngā, ai mei pio langa, o laua fo ma apere kama kiki kongo oe. E wha ngau for kama kiki ngā, e handy. Al bahaya foi la ngai kaya, me la ka mo fa kalo le li so kama. E mai foi a fa pe ngan ku e ska fa pe nga sa fa nga so lo wa. Le la fe kalo kaya ngai. A ko kalo le la fa ki yo me fa le tu tangata. E fa le ku kaya ngai sa ka la ma wala lo ko ma ku wa lumba. Le nga fa longo kaya ngai le ki fa longo mai. La ba ka makal me fa le li sa fa nga pe fa pe nga ki wa ku ngai fa nga ngai e ngai me fa pe nga ku pusi so lo fa nga. But the way falong over kaya ngai. Maybe falong over sometimes. Lang laki o manatse si o meka ko mai ka. Me se me ungali. Ma lelo vai mga ka pulelo fa slow wakua. Kelo ke mai kamayo ki skipping al kelo ke mi pe ala uma. Sometimes ele o meka ko mai ka. O se issue meka ko kama. Ele o sai da kama ka yo sai no kama lang ko me fa pe ngai kai fa ngau. E kalo ni ka fa pe on kale pe longa lua. O le mefo anga le mele ka o le mele le miscarriage fanga le kelo ngai fanga alo ka mai ka iska ko kumu o le mele ka o le dishonoring of parents mele le belanga fa ko po e ke le loa vai lo kama ke le loa vai lo kinga ya le la ke vai le mele wo ngel ke me wa manguia ya ma ko le ke le loa vai lo o so le nguku ka ku vai fu furu ipo ke vai pela va nguku se amen. Furu ipo ke vai pela kalongo ipu. E koso ama vai ma pa o solo kosongo ka poki. Ia olo ma makai ka o kampo. Ava lai me fape. La wo ke me ke manguia mai o mai manguia se kulo. Ai fa fango. E ka ua ke le me fape ngi. Ka ua ana le makua. Ku fo le ka yao kala fa ko ese le li a me se fa ko ele fa ya inga fa lo mai ai ke le fa ya inga ala mele le fa lo ka mama lo kinga ke minge pe yo nga po on ka upula nge o me ka ke sa ya ku nge mai fa ko ese le li ke u fa so a inga he pe se me fa pe a u fa le ke fefe e o mo lo fa le me nge e de fa pe ku pulanga me ya oi fa ma on yo le li lo nga kolu. One of the sign factors is someone is under a curse o lo yesi mala ilu ngostangata po se ainga me meka wa ainga male pelepe family breakdown ainga fe ainga I ele fe alfangi fa longo mai ai vai mo se ainga vanga le siblings ele fe alfangi fe kuyai fe ainga e pisa now if fe ainga siblings sa wela ko fangau fe ainga fo. The number one home breaker. I live to lose for number one home breaker make witchcraft is the number one home breaker. Now, apart from unfaithfulness and money and other stuff, elang imana pilepe ainga, mafe ainga ainga. Ang ayalu ke ngomong ay lose for poyong. Famel kala ko spaya. Awo ko kaya ko me ka o esa ili ko mo moiku.
kaulaiku. Witchcrafts. Family kala ko spaya. Ay alu mo mga luang kaulaiku po witchcrafts. May eke muli luai faale anganga. Ava no soka ingo meia. Muli lua faale anganga. E umalong mo lua faale anganga. Muli lua lo lekingo. E makau kia me fapea. E se maisi mafuanga foi le fai akuai. Ya mas se mo ainga fapea, isa ainga mar pelepe, mafua mai. E kele mo bonga luenga fakaula ikula fai. If you come from a family ke loa e faingi bongi fofo ko ainga sambo. Ole feke ngo for New Zealand, but you know in the family, boy isi foi ainga. Ole wo mai New Zealand, they are here in New Zealand, they are living in New Zealand, but they are still doing this stuff, witchcraft. Lai fa apoia ila kangaka. Elo le ila lea, o le ila whanga le mo pepe. Fofole ngifo, vilikusi, fai pele, fofole lawa. Wai me fofole lawa, whake e mongil whainga. Whawhasanga o lo makua ngai sa vai, whawhasanga i kaile sami. Nga e lawa mai kaile ia, ai whawhasanga o i kaile sami. Whai lo maraka uloko lo makua, a fofoae, lo wha i walawa le i ai. A walawa e teo sau tamanei, a walawa e teo sau tamanei, a lo i whafo. Fofole ngifo. Ava pelo kwen mara polo kinga foi sa fele melo fofole ngifo pe ke wa afia mai o ngu foi sa vai. E mo ngifo fanga le wa afia tangata. Ya nga velo ka ka foi fole nga va ko fo ka ka. Ku ko le vai nga lo vai fa fiki mai faf. Wa vela le mo tangata ye foi mo nga nga fa pe. Ma ile flo makuang foi fo fa ke mo ngi fo ngifo. Ma imalang kamale pasire fo wa mo sa mo fa pe nga e ui ile ula. O makua sila makua nga wala ngifo sa alam way vai. Ke vai ngifo nga ilo makua ye le fai vai fakalai. Ko e kasi akamai ku mo piko yo kulma. O sila makua wala ya ko aruma. Ko ya le ngawe kasi le ko ya. Ya me aso umale o onga ava vai kula makalafi fo jeng. Umale pakua. E makau kia me nga faila so amen. Ia pasi ko foi lang kama, ia la fo walu e ko foi lang ia kama. Okay mongi fa fonga mai e uma fa nga o ke mongi ko e kilia o ke mongi. Fa longo mal tsa o mele. E le fa pe e ku mama inga o ke mongi le fa pe e fa nga o ke mongi. Fa pe o ke mongi ia wala vale ia e no fo file mulo le ai e ko e kilia o ke mongi. E uma fa nga o ko e pingi o e. One of the sign factors is someone is under a curse. Kasi le mafu angalo istanga, kasi le failo lo istanga tse malay polonga inga. Me call it mental illness and emotional breakdown. O mafu fawo fale nga ina po ulu wale anga. Falonga mele mental illness, mental problems. Kanga kau savali le awala, fasa le awala, kau kalkala le kau au pe alu le awala. Mana yele malu luo Wellington. Au le la ayau kilangi me Wellington. Fafeli, okay la kuya pia, ai lo le la ai Otahuhu. Wa fasa le wala mental. Le sila me fa mo le fa longo mai ke o mawale mele. O mo ka me ka mental and emotional breakdown. O tanga ka vanga le mo le me ka le anger problem. Afa pe eksa mo sia nga vanga lo grandfather. O le ka vaveia. Saulo kama makwai kaleanga wa e vai ku ya o sole e maka o kia foi lo oi kaleanga le oia fasika ngaka lo kwen fara fasika ngaka foi lo kama a ku foi ya a sole e alu fasolo a ko lo fasika ngaka e ka ule se kengela kala ka ya o be senga ka mo esa e ile men ka le anger problem e manga ya fa pese me fa penga ya o i ka vave i ka umi i ka faali i ka keu i ka fa kingo. Vai kakavanga mai, kakavanga le me ko nga ankle problem mai. Faya se ya tu mulifua, faya se yao, faya e kasia le pango lo wika. So se me ka ko lo lima le lo. Kaka me fa pea. And if that describes you ka ko me sao, sao ngai fa pea nga, poloka se me fa pea nga ko puya. I may pe lo oe fa longo mai nga inherit o mai lunga. Oleh la kur mela fa pela kala wow
ke le fa ko ngol mela le sa olo ka mai ma ol polo ki nga foi olo ki nga fu le alu la ko le ka sa foi ala ko po foi ya oe le si mea fa longo mai one of the sign or factors that someone is under a curse o me ka le accident prone o le afianga o to ainga polo ka ka mo fa vela fa fo sei a sa se ainga foi le ke va la ve so o ka vale la ve la ka vale la ve mer ka vale le fo ka mo fe ka fixa ko le pampa la fo fale ko mo ki wa ka kele e be falling mai ko wa inga afia mo fika ka me mo fa vela vo sei na o le si me ka ka fanga le mo la fanga ka ko fe ka mai la ve so o mo ka longa ka alo ku ngau le vai ka alo ku ka le maka ka alo ku le singifo amen la ve so alo mo ngalu en kon kalake pa u ku le fa la vele lima si vai o meia o mo ile kala ngo ko ya ko la nga i for ka mai kira lo ka i fo i pa wati mi sabo ka mai kira ma ko yuf le lo ka lo kon kalake nge australia o le la vea so o ia e fa ngala ka kale upule har laki o le ka kele ka ko ngame la ngame le laki o meale ele se meale ku ngame al me vangale e fa ya ku lo try so le fikula alu e fa ya ku try so seven sal mong samo la vea fa ya ku try so la vea ave vai ska longa la vea mai e o lo me son kinga mai pasa se o lo usan le la vea so o ia ka longa sa fa la try so au la vea ai so fese ai vai la kala fia fa fo mai le ku fai lo marcalo asongal kausanga ku aku mo le poco aku por last year la makanga fai lo kalo ale uma fa kala san ka lolo mai au ngalo le wa ka mekida pero le ala lu kalo vai ka ki fo le ka mek po le ala lu kalo me uma ka me ele kai la ku si speak ele misi si speak ele misi po le ar kalo las ko ngai e o le fiafi amo speak e alu e komiti lang commitment lang wala winga e power team e vai la ka makila nga umar ka va awang ingalo le fai ka longa ya mo le e vai la le kemingi la wala ko ngofo lai samo se isa o kwala lo ka lo kon kala ke ngi New South Wales e pe ke mo e me de road sa ka usang fo ai sa le wa sprinter ya felek ko wingi sa e al melang fai ka lo e polo kai me va pe la ve so ava pe vola kupul mele ya oe le uama ku ia fa afia yo vai le anga ulima felava me pe sa mo history ko ai ka pe kele mo fa lava você sa ngi fer ka lo wala e fa longo amele polo kai le mo ko fia o mo lo mela so fa o mo ra kseminga ka ko mo lo fa o mo lo va ngalo ngalo one of the factors is someone is under a curse or lesi fa ilo le ka o mai se sign o lo ise curses dangata a history of suicide or unnatural deaths. Along mai, ole ainga ke vai ko ainga ko ko fata ngata e pule leola. E mali liwa ile pule leola. E pe mali fo ngi sabela fa fo se fo ile ese mali usawa. Mako fo ile mama fo anga yoki kangaka. E yoki ka mako ka nga yoki. Longa lua ke yoki mai fa ko survalu e mai e mali. Longa toro yoki ka kale askengi accidents. Longa fa yoki ka kale me ka yoki fa makulo wo fa siokia oe ma le yoki longa lima pule leola ai fa no lava fa sila ku ai yoki pule leola e ke le sa leola fa va a fa pela que sa me sa nga fa pe e ka mo le mele ko ko fa le pule leola vai sa fa se kalo mo e polo ka se me fa pe nga sa lunga ya oe okay. Ole si mea fa mole le la ko e kasia le break lo ka ko seminga. One of the signs or factors that someone is under a curse or your family is under a curse, continual financial insufficiency. Fa o pele le lava o kupe por kama ainga ele aya se me lau ako. Ki nganga si fa fia lo pei e ke o ia ke mi uma amele. Ko si ile si o pei ko sa le alo e ngolo pei o ke le fe ngolo wo. Aisha, e alu lunga lo kongi e whakanga le kua me ka wa devours. E ila le menga kupu somewhere around wanga e voringa mai, e le lo pekele o taif. Vai ka koe whenga luenga ka maiki, whangau, whamal mole whamasangi ni mele. Awala, whalango mele au kale whai so o ka koe kalesia, ka kalangoa o ka ko loku. Awala vangi e whalongo longo fua i seisia o onga.
Le mori mau ka kaya la ma iyo ka vai mang wio le ku o ngala ki ko anga ki taif o ngai ti si fo e ngisi mau kar ko ngunga mai sia o nga nga kar kula fo wa ngalo ya nga taifa pe amele yo ma se kula fo ala ven fe kala yesu o ko ka fale sa yo ma ka kula fo ko ki fa mo le mele ai fa mo le lofa me ka le ku fa le lofa au fo le tu ua na mea fai Fai le fo ai male loko mali e fai le sifuru ai lo sikai amele. Ioi. Me ai nga o me ka ko sa ka ma vai ako. Fai lo offering out of your love. Tithing out of your obedience. Sifuru pa sengi o me nga ba kwele. Pe ngal pa wanga. O isila tangata e over ma maula ko fo ai me nga. Ala mele kupu. Le fa mo kuya ile ko ya o. Alo mo fiar tangata le ngal receive me the I myself. Amen. Ele po loka mang wio le ku ya ai me fa pe. Aka manga ke vai ma wa kupe pe kafe le vai. Kan kai mo mele le curse fa pe. E ma wa kupe ke vai lu la ko. Fiu fai pe singisi le umia e fai ko le pe singisi ko ruma singa kapungi ya. Kapungi vai. Mangkor kala hakai ek mo fai upeon. The book of Hakai. Fa merkala ko spy ka mai. Mereka lagu supaya ecele me ke ko ai kiki me ke sele. Oleh kele me ke ngofo plants a lot of seeds. Ai saule harvest kama imea. Hema ye ke ai kele maonga ke fiu ke ai ke pai ea. Amen. E ke ingo kele malie e ke ofu kele ma fanga. E fai for low wages. Logo kongi. E fa faole tanga ya e pupu. Sau kupe la kui, sau le kupe e faakanga le ko me ka o divawas fa longo mai. E alau le ko divawas e ainga lo kama ainga. Me pe se me kele uska ia. Ola sola ngi. Sau e kangi le ko ai poloka se la maka e faia ele li o kele faia amene. E respond le upo le ko. Faia le li. Que ele ko faia ko boyo, o work mai upo le ko. Na upoloka se malaia. Vi ia le li ko e lua curses ia koe. O me ka o earn curses. Ma me ka o spoken curse. Failo merka ko kalo. Ai la faika ko break. Amene. Faile break. Ponga seki. Fai singa break like kikia. Lima minggu ki pesful minggu ki. Kula i mai fa mole. Ave sato pace vi ia le tua le tayao. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Holy Spirit. Fainga si idungo lima. Thank you, Father. We just want to thank you for your word. Thank you for the simplicity and the clarity of your word for us this morning. It is our prayer, Holy Spirit, that you would continue to manifest in your own way to bless your people. The seed of your word has been sown into their hearts and their lives this morning. Help us to sustain it, Father, and obtain what we have heard from your word, Father God, this morning. Family lau whanau leita yao. Halleluiah, ya fo ya vi inga ya te oilo matu watua. Ya vi oilo matu watua leita yao. Thank you so much, Holy Spirit. In Jesus' mighty name we pray. And every God's people says, Amen. Yeah, just get along.